Faatalofa atu i suafa mamalu o le tatou Atua i lenei ituaso. Ae se i o tatou tatalo, faafetai le Atua, maua le avanoa matou te faasoa ai lau Afioga i lenei ituaso. Matou tatalo i ai lau faauuga mana, ia faapena alu lau upu lo matou liia ma le faauuga mai ia te oe, ina ia faapea ona aiaina o le matou soifua ma le ola, a o matou i ai i lenei olaga le tumau. O le matou tatalo, amatamea lau afio, faaauau e lau afio se faamaeaina lou lava viiga ona o Iesu. Amene ma amene. O le vaega lenei o le a faapea ona tatou o ai i le Afioga a le Atua, o le a maua se faamalosi mai le Afioga a le Atua i lenei ituaso. Ia, mai le tusi a Faamasino, Faamasino lona mataupu e 6, a o le fuaiupu e 11 seia oo atu i le fuaiupu e 18 o le a faitauina e faapea. Ona alu atu ai lea o le agelu a le Alii ua nofo i lalo tapeneto sa i Ofira, na iā Ioasa le sa Eperu o Kitiona lona atalii, ua ia sasa saito i le mea e soli ai vine, ina ia lilo ai iā Mitiana. Fai mai ia te ia le agelu a le Alii, ua faapea mai ia te ia, Oe na le toa malosi, o ia te oe le Alii. Fai atu ai lea o Kitiona ia te ia, E, le Alii e, afai ua ate i matou le Alii, se a le mea ua oo mai ai ia i matou mea e pei ona oo mai ai nei? O fea ona vavega uma na tau mai e o matou tamā ia te i matou ua faapea mai, E le i aveina ae ea i tatou e le Alii i Aikupito, a ona po nei ua lafoaina ai i matou e le Alii, ua ia tuuina mai foi ia i matou lima o Mitiana. Silasila mai ai lea o le Alii ia te ia ua faapea mai, Alu ia oe le inoi lava i lou malosi, e te laveaina Isaraelu i le lima o Mitiana, ou te le i auina atu ea oe? Faapea atu ai lea o ia ia te ia, E, le Alii e, ou te laveaina Isaraelu i ni a? Faauta mai ua topito ona faatauvaa o lou aiga i Manase, o au foi, o le aupito itiiti i le aiga o lou tamā. Faapea mai ai lea o le Alii ia te ia, Auā ta te faatasi lava ma oe, e te fasia foi Mitiana e pei se i o se tagata e toatasi. Fai atu ai lea o ia ia te ia, Afai ua e alofa mai ia te au, ia e faia se faailoga mo au, e iloa ai o oe lava ua tautalatala ma au, ou te faatoga atu, aua ne i e maliu ese i inei, se i sau ia te oe, ma ou aumai lau taulaga, ma ou tuuina atu i ou luma. Ona faapea mai ai lea o ia, Ou te nofo lava seia e foi mai. Faamanuia le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia. O se aveai lenei ituaso e faapea, talitonu ma faatuatua o le tali o lo o i ai le Atua. Ou te talitonu a e malamalama ma matauina ia le tala a Kitiona sa faapea ona la fetuutuunai ai ma le agelu a le Alii. O i e faailoa mai ai, ua umi ona le o toe vaaia ia le matautia ma le faivavega o le Atua i totonu o lona nuu. Aua ua tele ina fulitua tagata mai le Atua, ma ua faapea ona latou ifo atu ia Paala. O le mea foi lea ua le toe i ai le aao o le Atua i luga ia i latou. O lea foi la a e vaavaai ai i le amataga o le mataupu lenei e 6, fai mai, ona fai ai lea e le fanauga a Isaraelu le amio leaga i luma o le Alii, ona tuuina atu ai lea o i latou e le Alii i lima o Mitiana i tausaga e 7. Fai mai, ua manumalo Mitiana iā Isaraelu, ona fai lea e le fanauga a Isaraelu mo i latou o lua o i mauga o ana foi ma Olo ona o Mitiana. 7 tausaga o nofo pologa le fanauga a Isaraelu iā Mitiana. Ona o le a? Ona ua liliu ese mai le Atua. Ae le o mafai ai lava le finagalo ma le valevale alofa o le Atua i lona nuu ma ona tagata. O lea na auina muamua mai ai le perofeta, ae peitai ane, sa i ai lava le valaau ia Kitiona, le atalii o Ioasa. Ae faalogologo la i ai i le faitauina o lenei mataupu ma lenei tala, o le taua latou o ni aveai o lo o faapea ona molimoli mai ai. Ona o le feiloaiga lea a Kitiona ma le agelu, sa faapea ai upu a le agelu ia Kitiona, fai mai, ua faapea mai o ia ia te ia, oe na le toa malosi, o ia te oe le Alii. O lo o saili e le Atua se tagata e mafai ona auala mai ai lona mana matautia, ma se i toe faapea ona lagaia le toilalo o lo o i ai i lona nuu ona o Mitiana, aua ua 7 tausaga ua faapea ona lalafi solo. Fai mai ua eli lua e lalafi ai, o ana so o se mea lava e mafai ona lalafi ai i latou mai le malosi o le autau o Mitiana ma tagata o Mitiana. Agai mai la le nuu o Mitiana e faapea ona faatafunaina le nuu o le Atua. Ia, ona latou faoina lea e le gata o a latou seleselega, o a latou manu, o mea e pele ia i latou, ua faapea ona latou aveina. Aua foi ua leai so latou malosi e tali atu ai i le nuu o Mitiana. O lea la na saili ai e le Atua ma agai mai ai, ma ia faapea atu ai loa ia Kitiona, o e na le tali, le tali lea a le Atua ua faapea atu ia Kitiona, o lea ua i ai le tali, o lea ua ou agai mai e toe lagaia le toilalo lea o lou nuu. A o le tali, o lea e fai mai o lea e olo lava le saito ma lafi, i te i ua onoono mai foi tagata Mitiana ma latou faoina foi mea o le latou seleselega. E i ai nai manatu taua e mafai ona ou faasoa i lenei tala, ina ia mafai ona avea ma se tala e mafai ona molimau pea ia te oe, ona o taimi faigata o le soifuaga ma le olaga ua tatou i ai nei. Manatua oe, o le auau po o le autu e faapea, talitonu ma faatuatua, o le tali o lo o i ai i le Atua. Paga lea, ina ua oo mai le tali a le Atua i le tagata, ua masalosalo le loto o Kitiona. Na te le iloaga le tele o le mea o lo o faapea ona faatapena e le Atua ina ia laveaiina ona tagata, a o lo o moomia se tagata e faapea ona tali atu i le Atua. E 5 nai manatu taua e mafai ona ou faasoa ma ou tufa atu ai ia te oe, ina ia mafai ma taiala e faapea ona fatufatu ai lou talitonuga ma lou faatuatua i le Atua, a o tatou i ai i nei vaitau faigata o le soifuaga ma le olaga o lo o tatou i ai nei. O le mea muamua e faapea, e silafia e le Atua mea lelei o lo o i ai le tagata. E silafia e le Atua. O le tagata a ia, e vaai i uiga ma mea e vaaia i le tagata. A o le Atua, e silasila le Atua i mea lelei o lo o i totonu ia te oe. Faalogo foi lea i le upu a le Atua sa faapea ona auina mai ai le feau lea na ave i le agelu ma faapea atu ai i le fuaiupu 12, o e na le toa malosi, o ia te oe le Alii. O lona uiga, o le vaai a le Atua, o le tagata lea o Kitiona, o la e pei e foliga mai o lo o lafilafi pe o se tagata e faiaina, o se tagata e palaai, o se tagata e le o i ai se lototele ia te ia. Pau lava le mea lea ia te ia, ia maua se mea e ai, ma ia aua ne i faoina pe aveesea atu mea o le latou seleselega lea e tagata Mitiana. Ae faalogologo i le upu a le Atua na fai ai, o oe na le toa malosi. E le i iloa e Kitiona o ia o se toa. E le o iloa e ia o ia o se tagata malosi. E le i iloa foi e ia o ia e mafai ona ia taitaia se vaegaau e faapea ona faasagasaga atu i le fili o tagata Isaraelu. Peitai ane, e ese le tali a Kitiona, o i e te iloa ai, e ese foi le lagona na Kitiona na te le iloa mea lelei o lo o i totonu ia te ia. Manatua le manatu muamua e faapea, e silafia e le Atua mea lelei i le tagata. Mea lelei ia e le i iloa e Kitiona, a o la e silafia ma iloa lelei e le Atua. Faalogo foi la i lagona o le tagata lava ia ma lana tali sa faapea ona tali atu ai i le Atua. O le tali lea a Kitiona i le fuaiupu 13 e faapea, fai mai, fai atu ai lea o Kitiona ia te ia, E le Alii e, afai ua ia i matou le Alii, se a le mea ua oo mai ai mea uma ia te i matou? O fea ona vavega uma na tau mai ai o matou tama ia te i matou, ua faapea mai, e le i laveaiina hae ea o i tatou e le alii ai Aikupito, a o ona pō nei ua lafoaiina ai i matou e le Alii, ua ia tuuina mai foi matou i lima o Mitiana. Faalogo foi la i le tali a le tagata e le o i ai sona mautinoa ma sona talitonuga i le Atua. Faapea mai lana tali, E faapefea ona e fai mai o au o le toa malosi? Faapefea ona e fai mai o au o le tagata malosi? A ua le o iloa vavega ia sa faapea ona faia muamua, ua le o toe vaaia. Aisea? O i ua vaivai ai le loto po ua le o toe faatuatuaina ai le Atua fai vavega, aua ua le o toe i ai le aao o le Atua ma lona fai vavega i totonu o le nuu o le Atua. O le upu lea o le upu a Kitiona. Faailoa atu ai le lagona faaletagata o le ia te ia. Peitai ane, e silafia e le Atua mea lelei o lo o i totonu o le tagata. Na ia iloa lelei lava, e i ai le toa lea i totonu ia Kitiona e tatau ona lagaina ma ia faatulai mai e taitaia le autau latou te manumaloina mo le Atua le nuu o Isaraelu. E le gata i ina, ina ua faapea mai le Atua, ta te o ma oe, ona toe i ai foi lea o isi lagona faaletagata na ia te ia, na te le iloa lava lona tagata, ona o le Atua na ia silafia le ituaiga tagata o lo o i ai i totonu o le tagata nei, po o le alii lenei o Kitiona. Faalogo foi i lana tala ina ua faatusatusa e Kitiona o ia ma isi tagata, e le gata o isi tagata, ae ua faapea ma lona aiga. O le faigata lea o mea a le Atua pe a faapea e valaauina i tatou e le Atua. E muamua ona faatusatusa i tatou i isi tagata, toe tatou vaavaai i lo tatou aiga ma le tulaga e pei ona i ai. Aua foi o le tagata e faapena, e vaavaai lava i lou tagata ma le mea o lou tupuaga, ia ma le mea e faapea ona e agai mai ai pe tupuga mai ai. Faalogo foi la lana tala ina ua toe faapea ona tali atu i le Atua, ina fai mai le Atua, Kitiona, ta te o ma oe. A ta o ma oe, e leai lava se mea e te popole ai. Ae faalogo foi la i le tala a Kitiona ina ua faapea mai i le fuaiupu e 15 na ia toe tali atu ai, mai ona faapea atu lea o ia ia te ia, E le Alii e, ou te laveaina Isaraelu ni a? Faauta mai, ua topito ona faatauvaa o lou aiga i Manase, o au foi, o le aupito itiiti i le aiga o lou tama. Faalogo foi lea i le tala a le tagata e le o i ai se mautinoa o lona ituaiga tagata lea, ae ese lava le saunoaga ma le tala a le Atua na fai ia te ia. Fai mai, e le gata o le toa malosi, a o oe e te laveaina Isaraelu. Ae faalogologo foi la i le vaavaai a le tagata ia te ia. Fai mai lana tala, fai mai, e le alii e, faapefea ona tupu lena mea? Vaai foi, o lou aiga e pito sili atu ona faatauvaa i totonu o Manase. E leai ma se mea e ono taua ai le matou aiga. E leai se mea e iloa ai le matou aiga i totonu o le nuu. Aua foi o le matou aiga, o se aiga e faatauvaa lava. Vaega lona lua o lana tala faapea, vaai oe le alii e, e le gata e faatauvaa lou aiga, a o au lava e laitiiti. E leai se mea ou te mafaia. E le vaai mai tagata ia te au, aua o au e le iloa au i totonu o lou aiga. Ua na o au ona o se tama itiiti i lou aiga. O mea ia e vaavaai ai le tagata, o mea i lua atu. A o le Atua, na te silafia mea lelei o i totonu o le tagata. E i ai mea lelei na iloa e le Atua i totonu o le alii lenei o Kitiona. Na ia iloa atu, o lo o i ai le toa i totonu ia te ia na te le iloaina. E le mafai ona tulai le toa lea ma le tagata talitonu lea pe afai tatou te le ui i ni luitau o le olaga nei ma le soifuaga tatou te o ai. Aua e ese le vaai a le tagata, ese le vaai a le Atua. O le luitau muamua lea e mafai ona e vaavaai i ai, o lou lava tagata. Aua tatou te le iloa mea lelei o i totonu ia te i tatou, ona o le Atua lava na te silafia mea lelei o i totonu ia te oe. Po o le a foi lou faitauvaa, o le a le aoaoga ua oo i ai le aoaoga ma lou soifuaga aoaoina, e le taua i le Atua mea ia, a e faamaoni ma e talitonu i le Atua, ma e talitonu le fetalaiga a le Atua o lo o faailoa mai ai, o oe o le tagata e mafai ona ia faaaogaina, o oe o le tagata e ese mai lava mai le toatele. Po o le a le tulaga o lo o i ai, e silafia e le Atua mea lelei o lo o i totonu ia te oe. Pei lava o kerisiano i lenei vaitau ma lenei vaitaimi, e le taualoa, e le amanaia e tagata. E ese le vaai a tagata i le tagata kerisiano ma le tagata ua faaolaina, le tagata ua ofoina atu lona ola mo le Alii e ola mo ia. E le mafai ona maualuga le vaai a tagata ia i latou, e vaai maualalo lava, e le amanaia, e le taulia ia latou mea e fai, e le taulia ia latou mea e faapea ona fuafuaina, aua e maualalo le latou vaavaai. Aua ne i galo ia te oe, e ese le vaai a le tagata, ese le vaai a le Atua ia i tatou. E manaia upu a Paulo na tusi i le Ekalesia i Korinito, na ia faapea atu ai, Ia outou manatunatu i le tou valaauina, le ausoe, e le toatele o e popoto e tusa ma le manatu o lenei lalolagi. E le toatele faipule, e le toatele alii, ae peitai ua filifilia e le Atua mea valea a le lalolagi ina ia faamaina e popoto, ma mea vaivai a le lalolagi ua filifilia e ia e le Atua e faamaina ai mea malolosi. Filifilia e le Atua mea maualalalo ma le faatauvaa i le lalolagi e oo mai ai mea e leai, ina ia lafotuina mea o i ai, ina ne i mitamita se tagata e toatasi i luma o le Atua. Ae vaavaai la, e ese lava mea a le Atua. E le i vaavaai i se tagata e manuia lona aiga pe o ia o se tagata e lauiloa i totonu o le nuu. Na vaavaai le Atua i le mea o lo o i totonu ia Kitiona. A lea ua toe faamautu mai e Paulo i le muamua tusi lea a Korinito mataupu muamua 26 ma le 25, fai mai, e le toatele e popoto e tusa ma manatu o lenei lalolagi. O le lalolagi nei, e fua le latou vaai i le poto ma le aoaoina ma le atamai ma mea maua o le tagata. O le Atua, e fua lana silasila i mea lelei o i totonu ia te oe e le o iloa e tagata. A lea na fetalai ai, fai mai, e filifilia e le Atua mea maualalalo ma mea faatauvaa i le lalolagi, ia oo mai ai mea leai, ina ia lafo-tuina mea o i ai, ina ne i mitamita se tagata i luma o le Atua. E le o mea tatou te mafaia e iloa ai tatou, a o le mea e faia ona o le auai ma le faatasi mai o le Atua ia i tatou. Silasila i ai i le taua, aua foi o tatou, se o tatou lava, ua valaauina i tatou, o le Atua lava o le tatou Tama, o Ia foi e manatu mai ia i tatou. Po o a lava mea o lo o e ui ai, aua ne i galo ia te oe, o lo o i ai le tagata lelei ma le tagata manuia o lo o i totonu ia te oe, pe a e silasila i le Atua ma Lona finagalo ma le silasila a le Atua i lou tagata, o i ina e te iloa ai, e le o oe o se tagata faatauvaa. E pei o le vaai a Kitiona ia te ia, aua ne i faapea lau vaai ma lau silasila ia te oe. Aua o tatou, se o tatou uma lava o le fanau filifilia a le Atua. E manaia upu a Paulo na fai i le Ekalesia lava i Korinito, 2 Tusi a Korinito mataupu e 6 o le fuaiupu 16 ma le 18 e faapea, Aua o i tatou o le malumalu o le Atua soifua, pei ona fetalai mai ai o le Atua, ou te nofo i totonu ia te i latou, ou te savali foi tonu ia te i latou, e fai mo latou lo latou Atua, e fai foi i latou mo ou tagata. Ma e fai foi au ma o outou tama, fai outou mo ou atalii ma ou afafine, ua fetalai mai ai le Alii e ona le malosi uma lava. Ae vaavaai, o lea ua fai mai le Atua, o outou ou te afio i totonu ia te outou. O outou o le malumalu o le Agaga Paia, o au lea ua i totonu ia te outou. O le vaai a le lalolagi e faatauvaa e valea, peitai ane, o le silasila a le Atua, se o le tagata ua faapea ona valaauina, ua filifilia e le Atua. Lea na fai mai ai, leaga e taua i latou o ou tagata, latou te taua foi au o le latou Atua, o i latou o ou atalii ma ou afafine, fai mai, ou te i ai ia i latou. O folafolaga ia a le Atua e taua ma ia manino ia i tatou. Leai, o le Atua lava na ia silasila mo i tatou, na ia vaai mamao mai ia i tatou, ma ia valaauina i tatou, e ui lava i lo tatou faatauvaa ma le le taualoa, a o le silasila a le Atua, o lo o i ai mea lelei ma mea tele, o lo o i ai le tamaoaiga i totonu ia i tatou e mafai ona faaaogaina e le Atua aua lava Lona finagalo. Lona lua, o tupua, se o mea e leai ni ola. O le luitau muamua lea na ave ia ai foi ia Kitiona, fai mai le tala a le Atua, Kitiona, a faapea ua e talitonu i le mea lea ou te valaauina ai oe ma le mea lea ua ou talanoa atu ai ia te oe, o le mea muamua ia, e i ai le fatafaitaulaga a le tou aiga la e i ai, o lea e fai ai taulaga a le tou aiga ia Paala, o la e taitai e lou tama, o Ioasa. Vaai oe, ia e muamua ona talepe i lalo. E i ai ma le tupua lena e autafa, talepe i lalo ma le tupua lena, a ia e faapea ona e fai ai se fatafaitaulaga, e te faitaulaga mai ia te au. Manatua oe, o tatou e fai si o tatou faaaloalo i tatou matua. E musu tele i tatou e faaleaga se mea e pele i o tatou matua. Aemaise lava, o lea e vaai pea lava, o lo o i ai le taitaiga a le tama o le aiga, ma o lo o faapea ona mulimulitai i ai le fanau. Peitai ane ua ese le valaau a le Atua ua fai nei ia Kitiona. O le luitau muamua lava lea, ia talepe i lalo ia fatafaitaulaga ia o lo o ifo i ai ia lona aiga. E le gata i lea, o le nuu uma o Isaraelu ma le latou ifo i tupua lea ua i ai i lenei vaitau. A o faapea ona i ai ina, faalogologo i ai, o le mataupu lava lea a foi a le Faamasino, i lona fuaiupu 31 i le 32 o le mataupu lava lea, ina ua faapea ona faatamaia ia fatafaitaulaga nei o Paala, sa latou omai ma fai le fatafaitaulaga i le Atua ae talepe i lalo ia fatafaitaulaga nei sa faapea ona fai ai taulaga ia Paala ma tupua sa faapea ona fai autafa ifo i ai tagata Isaraelu. Ona vaavaai mai lea o le nuu i le taeao, aua fai mai na ia faia lea gaoioiga i le po, e musu ona i te i ua iloa e tagata, fai lea o se... E le gata i te i ua agai mai ma fai se misa po o se taua, ona o lea ua talitonu tele latou i tupua nei. Ae ina ua faapea ona ao ifo, ua matuai tele lava le afaina o fatafaitaulaga nei. Ua malepe i lalo le tele o tupua, ona o faiga a Kitiona mai foi ma lana auvaega lea e toasefulu. O lea la ua agai mai nei latou, ua talepeina i lalo. Fai mai le fuaiupu 11, mai ona faapea mai ai lea o Ioasa ia te i latou e na tutū mai ia te ia, o outou na, tou te finau ea mo Paala, tou te le laveaiina ea o ia, o le na te finau mo ia, ia oti lava ia i le taeao nei. Afai o se Atua ia, ina faia e ia lava lana finauga, aua ua soloia e se tasi lona fatafaitaulaga. O le lava aso na ia faaigoaina ai o ia o Ierupaala, ua faapea atu, ia la finau o Paala ma ia, aua ua ia soloia lona fatafaitaulaga. Ae vaavaai la i ai i, o upu ia a le tagata o le nuu. Ua maua nei le tagata sa faapea ona talepeina ia fatafaitaulaga ma faaleagaina tupua. Ona faapea mai loa lea o le tagata, o lea ua matou iloa le tagata. O lea ua, o le atalii o Ioasa. O Kitiona ma lana vaega e toasefulu lea anapo, o latou ia na latou talepeina le tele o fatafaitaulaga nei, ma ua faapea ona latou faaleaga foi a tatou tupua. Omai loa lea o tagata ma faapea mai ia Ioasa, o lou atalii lea ua faapea ona faaleagaina. O le mea lea, aumaia lou atalii se i faamasino ma matou fasioti ia te ia ona o le leaga o lana mea na fai. Ae fai mai la le tala a Ioasa, vaai, e leai se mea tou te finau mai ai ia te au. Aua foi, a faapea la o le Atua lenei o Paala, o le a la le mea e le finau ai i ai? A faapea o le tagata lea na faaleagaina ia ana fatafaitaulaga ma tupua ia e fai atu ma ifo atu ai tagata ia te ia, a o le a la le mea e le sau ai ia e faamasino ia Kitiona? A faapea o Kitiona, sau ia Paala e a? E fai le faaiuga o Kitiona, ma ia oti lava Kitiona i le aso lenei. Lea la fai mai, na sui ai lea ma le igoa o ai foi Kitiona e foi lona tama, o Ierupaala. O lona uiga, fai mai, ua tu atu o ia ma la finau ma Paala. O le uiga lea o le igoa fou lea na faaigoa i ai ia foi Kitiona. Ia, o le a le mea na tupu? E leai lava ma se mea na oo ia Kitiona. E leai lava ma se mea e tasi. Ua oo atu lava i le aso na sosoo ai, e le i oti lava Kitiona. O la lava e fiafia lava Kitiona ma fai ana mea, ma faatalitali lava po o le a le isi saunoaga a le Atua ia te ia. Leai lava ma se mea na tasi lava na afaina ai, se i mafatua foi pe mai i se mai tete. Leai lava ma se mai. Pau lava lenei, ua atili ai le malosi o Kitiona ua vaai atu, e leai lava ma se tali mai a Paala ia te ia. Aua foi o le vaega lona lua, se o Atua, o mea o mamate. E leai ni ola o i ai. Ua na o se faatagata ma se faatusa, ae leai se ola o i ai. A ua i ai le aoaoga lelei o lo o faapea ona tatou maua mai ai le tusi a Salamo, o lo o faapea ona faamanino mai ai ia le tulaga o le tupua ma le ifo tupua e faia e le tagata. Manaia le Salamo lea, le tusi a Salamo o lo o faapea ona faailoa mai ai i le mataupu 115 o le fuaiupu 3 e oo atu i le fuaiupu e 8. O lo o faapea ona faailoa mai ai le eseesega o le Atua ma le tupua e faia e le tagata. Faapea mai la ia le fuaiupu muamua, aua ne i ia te i matou le Alii e, aua ne i ia te i matou, a ia tuuina atu le viiga i lou suafa, ona o lou alofa ma lou faamaoni. Se a le a se mea fai mai e nuu ese, o fea o i ai lo latou Atua? A o lo matou Atua o i le lagi lava ia, ua faia e ia o mea uma ua ia finagalo i ai. O latou tupua o auro ma ario ia, o le galuega a lima o tagata. E fai o latou gutu, ae le feganavaiai i latou. E fai o latou mata, ae le vaai i latou. E fai o latou taliga, ae le faalogo i latou. E fai o latou isu, ae le sogisogi i latou. E fai o latou lima, ae le fetagofi i latou. E fai o latou vae, ae le savavali i latou. E leai se leo i o latou faai. O e faia ia mea ua tutusa lava ma i latou, o i latou uma o e faatuatua i ai. Fai mai, o e faia ia mea ua tutusa lava ma i latou. E leai se ola o ia i latou. Vaega muamua, aua ne i galo ia te oe, o lo o i ai mea lelei ia te oe. Vaega lona lua o se avea'i e molimoli atu po o taiala e mafai ona tatou maua mai ai i lenei aoaoga i le ola o le tama lenei o Kitiona, e faapea, O tupua, o mea mamate lava i latou. Aua ne i galo ia i tatou o le Atua o le agaga lava ia. Manatua foi mataupu e fa o le Tusi a Ioane le fuaiupu 24 o lo o faapea, o le Atua o le agaga lava ia. Mai o e tapuai atu ia te ia, e tatau ona tapuai atu ai i le agaga ma le faamaoni. So o se mea tatou te faamuamua nai lo le Atua, e mafai ona avea ia mea ma tupua o le tatou ola. E mafai ona avea tatou meatotino, pei o se taavale, o se fale, ma mea ua faamuamua, ua le suia le nofo, o nofoaga po o le tulaga o le Atua o le tatou ola ma le tatou auaunaga e pei ona i ai. Tatou galuega e fai pe ua faamuamua e oo i fanau, le gata i lea o ni meatotino ua ia te i tatou, a faamuamua mea ia nai lo le Atua, ua avea ia mea ma tupua ia i tatou. Aua ne i galo e i ai ni mea ua masani ai tatou, ua avea ma ni tupua ua tatou faia pea. E le gata i lea, o se agasala e te le i ofoina atu ma tuuina atu i le Atua. Aua ne i galo ia te oe, o lo o manino mai le Afioga a le Atua. Fai mai le Kolose mataupu e 3, o lo o faapea ona faailoa mai ai i le Kolose lea mataupu e 3, le taua o nei mea, fai mai ina ia mafai ona tatou ola i le Atua, e tatau lava ona tatou maua le finagalo o le Atua ina ia mafai ai ona tatou maua le faamanuiaga a le Atua. Kolose lea mataupu e 3, a o le fuaiupu e 5 se i tau atu i le fuaiupu e 6, fai mai o lenei, ia outou faasiotio outou itutino o i le lalolagi, o le faitaaga, o le amio leaga, o le faamataitu, o le tuunanau leaga ma le matapeapea, o le ifo i tupua lava lea, o mea ia e oo mai ai le toasa o le Atua. Ae vaavaai i ai, o mea ia e mafai ona oo mai ai le toasa o le Atua ia i tatou. O mea o lo o faapea ona tatou faamuamua pe avea ma tupua ia i tatou. A lea fai mai i i, o mea o lo o faapea ona fesootai atu ai o tatou tagata i le lalolagi, o le faitaaga, o le amio leaga, o le faamataitu, o le tuunanau leaga, o le matapeapea, fai mai o le ifo i tupua lava lea. O lona uiga, ua avea nei mea ma papupuni ia i tatou po o le va ma le Atua, ua faamuamua ai le Atua i le tatou soifua ma le ola o lo o tatou ola ai nei. O mea e te faatagaina ma mea e avea ma faatusa ma faatagata, ua mafai ona faaitiitia mai ai le tatou vaavaai atu i le Atua, o Ia lava o le Atua soifua. Lona tolu, e naunau le Atua ia faatupulaia le faatuatua. Ona o le tele o tausaga e le o toe i ai ia le matautia o le Atua i totonu ia Isaraelu, o i sa amata ona le mautonu ai ia Kitiona i le va ma le Atua ma le valaauina o Ia, o Ia lava o le toa malosi. Ona ia taumafai laia ina ia toe faamaonia ia le valaau po o le mea o lo o finagalo ai le Atua, o lea sa ia faapea atu ai i le Atua, e moni lava, ua ou talitonu ia te oe. A pe a tuu mai se avanoa, ta te manao lava ina ia e tali mai, ta te manao i se faailoga e te tali faaaliali mai ai. Manatua foi la, o lo o i ai le valaau a le Atua ia Kitiona, o lea ua uma ona fetalai le Atua, o le a te ō ma ia. A o lea foi ua fai mai ia te ia, faamolemole, se ou te manao lava ina ia faamaonia, e moni lava, o le a ta ō, ma e moni lava, ua e aumaia le manumalo i lau fanau, ae le gata i lea, o le aiga o Isaraelu. Fai mai loa lea o le tala a Kitiona, vaai, o lea o le a ave le fulufulu mamoe, o lea o le a tuu i fafo, a faapea e oo atu lava taeao, a o lo o faapea lava ona mago uma autafa o le fulufulu mamoe i le sau o le vaveao ma le sau i le po, ia ona ou talitonu lea ua e valaauina ma le faamaoni, ua ou talitonu foi ia te oe. Ona oo lea i le taeao, ina ua oo le po ona aumai lea o le fulufulu mamoe, faataatia i luma o le malae. Oo atu i le taeao, momoe atu lava Kitiona, taumafai e iloa po o le a tonu lava le mea ua oo i ai. Tago ifo, aumai le fulufulu mamoe, e tatau atu, e matuai susu lava, ua tumu ai le ipu. Faapea loa lea o le tala a Kitiona, le Atua e, lea ua ou talitonu, ae toe tasi lava. A oo atu taeao, lea o le a toe tuu lava nei le fulufulu mamoe lea i luga o le malae. Ia faapea ona susu uma le palapala ma le mutia i autafa o le fulufulu mamoe, ae mago lava na o le fulufulu mamoe. Lea la fai mai ai loa Kitiona, o le a fai lava nanei. Oo atu i le aso na sosoo ai, e alu atu Kitiona, oi, tafio lae. O le mea ua ese. E susu uma autafa o le fulufulu mamoe, ae leai faatasi ma se susu o le fulufulu mamoe. O i ina la ona talitonu ai ia Kitiona, e moni lava le valaau a le Atua. O tatou, o le tele ia o taimi tatou te moomia ai se faailoga. Ou te faapea atu ia te oe, tatou te le toe moomia se faailoga mai le lagi. A lea ua afio mai le Alii o Iesu Keriso. O le a le mea sili taitaiga a le Agaga Paia o lo o i totonu ia i tatou? Fai mai lava le Tusi a Roma, fai mai, o fanau a le Atua, e taitaia i latou e le Agaga o le Atua. O le Agaga o lo o i totonu ia i tatou, e taitaia i tatou i le finagalo faasino o le Atua. Ae a le Afioga a le Atua? Ae a le Tusi Paia? E leai se mea e sili atu nai lo le Afioga a le Atua ma le Agaga Paia, aua foi e molimau le Agaga Paia i le Afioga a le Atua, e moni ma faamaoni fetalaiga uma a le Atua o lo o faamaumauina mai i ina. Naunau lava le Atua ina ia tatou iloa, faatupulaia lo tatou faatuatua ia te Ia, ina ia tupu lo tatou faatuatua ia te Ia, ma ia tatou faalagolago ma mautinoa Ia i mea uma taitasi. Manatua mai, o le vaega muamua, o lo o i ai mea lelei i totonu ia te oe. Tele mea lelei o lo o i totonu ia te oe, o lo o silafia e le Atua, ua na o oe lava o lo o i ai mea ia. E manuia ai oe, manuia lou aiga, manuia lou tagata ma lou valaauina. Lona lua, o Atua o mea e mamate, e le o i ai se ola, ua na o le Atua e tatau ona tatou faamuamua. Lona tolu, e naunau le Atua ia faatupulaia lou faatuatua ia te Ia. Faatuatua lea na faatupulaia o Kitiona, ina ua faapea ona i ai o le faailoga, ina ua faapea ona susu ia le fulufulu mamoe i le po atoa, ae mago atoa le mutia sa i ona autafa ma le palapala ma le eleele sa i ai i luga ia le fulufulu mamoe. Lona lua, sa faapea ona matuai mago le fulufulu mamoe ae susu atoa le palapala ma le mutia sa i autafa. O i na iloa ai o le finagalo o le Atua. Peitai ane i tatou i ona po nei, lou uso ma lou tuafafine, tama ma le tina, o i le Alii ia Keriso, tagata ua faaolaina, ua tau kerisianoina, o le fanau a le Atua, ua i ai le Agaga o le Atua ma Lana Afioga e taitaiina i tatou i le finagalo faasino o le Atua. O le faatuatua mausali e le fausia i se po se tasi. E fausia ma tofotofoina le tele o tausaga ina ia mafai ona tatou faalagolago ai ia te Ia ma le malosi o Lona mana. Lona fa, o le toaitiiti e mafai ona faatoateleina ma faatupulaia e le Atua. O le tagata e vaai i le tele o mea, e vaai i le toatele o tagata. Leai, o le Atua, fai mai a au le Atua ma i tatou, o ai se toe faasagatau mai? O le Atua ma oe ua lava lea ma totoe e finau ai se mea o lo o i ai lou tagata, aemaise se manaoga o lo o i ai i totonu o lou aiga. Vaai ina ua valaauina, e le gata e fai si toatele o i latou na omai ina ia faapea ona tuufaatasia ma le aiga o Manase. Peitai ane, sa faapea ona tuufaatasia Sepulona, Nefatali, ua latou omai faatasi. Ma ua tagata mafai ona o e sii le taua. Uma ifoga, e fai si toatele o tagata na latou o. Manatua le vaega lona fa, o le toaitiiti e mafai ona faatupulaia i le mana o le Atua. Ina ua totofi i latou e mafai ona o i le taua, mai, fai si toatele. 32,000. Ua mafai ona e moi lava la ua toatele le au, ae le taitai ona faapea ona gafatia ma le tagata ia o le autau o Mitiana. Fai si toatele tele au, ae fai mai le Atua, Kitiona, vavae ua fai si toatele. O le vaai a le tagata o le toatele o le lelei lea. O le vaai foi a le tagata, a lelei ma tele tamaoaiga ua lelei lea. E ese lava ma le silasila a le Atua. Fai mai le saunoaga a le Atua, Kitiona, toe vavae, fai si toatele. Faapea atu loa Kitiona, ia vaai, o le a vavae le tatou au. Ae faalogo atu o tautete le umoa, ae faalogo atu o na e tau fefefefe laitiiti. Ona ou faapea atu lea ia te oe, e le aoga ona e alu, leaga e te i ua lavea oe i le taua lea o le a o. O lea ua fai mai le Atua, a e fefe, toe foi. Vaavaai atu Kitiona, sole ua toe o tagata, fai si toatele. Faitau atu tagata ia totoe, toe 10,000. O lona uiga, e 22,000 ia ua toe foi nei. Vaavaai ia Kitiona, tafio lai, ua toaitiiti foi le autao. Ae fai mai le Atua, vaai oe, i le 10,000 na totoe, ou te faapea atu ia te oe, ua toatele lava, toatele. Manatua foi 32,000, lea ua toe foi 22,000, toe 10,000. Mai ave lau vaega lea, ave faataitai ona ave le vai. Lea ae faalogologo i le faiga o le tala. Mai a faapea o atu itu e inu etoeto nisi, o lona uiga tagata na o lea e fetaui ma le Atua. O lona uiga lea e asu mai lava le vai, a o lea e autilo solo, po o fea e agai mai ai le fili, asu mai lava le vai e usu etoeto. A o tagata e inu fao ma tootuli, mai toe faafoi uma lava le auvaega lea. Totoe mai, faitau, na o le 300 lava tagata ia lea e inu etoeto. Fai mai loa tala a le Atua, ua lava lena. Ua lava lena ma totoe. Aisea? E le faitaulia e le Atua le toatele po o le toagaogao po o le toaitiiti. E faitau e le Atua tagata o lo o tapena ma sauniuni o latou loto e faatuatua ma talitonu i le Atua. Manatua foi o le tatou autu e faapea, ia e talitonu ma le faatuatua o le tali o lo o i ai i le Atua. E le faia e le toatele, e fai e le tagata talitonu ma le tagata e faatuatua o le tali o lo o i ai i le Atua. O le a le mea na tupu? Sa faapea lava ona agai atu le toa-300 lea ma Kitiona ma latou alagaina o le Atua ma le pelu o Kitiona ua faaumatia ai le autau a Mitiana. E fesoasoani mai le Atua e feliueina lo tatou vaivai ina ia tatou malosi. E i ai taimi tatou te vaivai ai ona manatu ma le vaaiga o le tagata, ae mafai ona feliuaina e le Atua ina ia maua ai lo tatou malosi. Aua ne i galo ia te oe. Mea muamua, o lo o i ai mea lelei totonu ia te oe o lo o silafia e le Atua. Lona lua, ia e iloa aua ne i i ai se mea e nofo i le va o lou loto ma le Atua, ua avea ai ma tupua ma ua le mafai ai ona galue mai le Atua ia te oe. Lona tolu, e naunau le Atua ina ia faatupulaia lou talitonu ma lou faatuatua ia te Ia, e ala i lou faalagolago i le agaga o le Agaga Paia ma Lana taitaiga, ma le upu a le Atua i lo tatou soifuaga ma le ola nei, aemaise le loto fuaite ifo i le lelei, e te filifili ai i mea lelei ma mea o le lagi ma mea o le Atua, e ala i lou tagata lilo o lo o i totonu ia te oe. Aua ne i galo ia te oe. O le mea mulimuli, ia e iloa, aua ne i pulea lou tagata e tagata, a ia na o le Atua lava. E pulea e le Atua lou olaga, ae le o tagata. Ina ua faaeaina le taua ma ua foi mai tagata Isaraelu, ua manumalo, ua faapea ona avea nei Kitiona ma le toa-300 o tagata ua faapea ona faamuamua i le vaai a tagata Isaraelu. Ua maualuga nei le vaai a tagata i le tagata sa faapea ona olo le saito ma lafi i lalo. Ua ave nei i ai le vaaiga a Isaraelu ia te ia. Ua avea nei o ia o le tagata ua autu i ai ma o le tagata ua avea o le tagata taua i lea taimi, ona o le a? Ona o le manumalo ma le faaeaina ina ua foi mai le taua, ua manumalo i latou. Aua ne i galo ia te oe, mea muamua, e silasila le Atua i mea lelei o i totonu ia te oe. Lona lua, aua ne i avea se mea faamuamua ma avea ma tupua i totonu o lou loto. Lona tolu, ia e iloa e naunau le Atua ia faatupulaia lou ola talitonu ma lou ola faatuatua ia te Ia. Ma lona fa, po o le a le toaitiiti e mafai ona feliuaina e le Atua e avea ma mea e faatupulaia ma faateleina mo lona lava viiga. Ma le vaega mulimuli, ia pulea e le Atua lou olaga ae le o tagata. Ina ua manumalo, ua omai nei tagata Iutaia ma faapea mai ia ai foi ia Iosua, faapea mai ia te ia i le mataupu e 8, a o le fuaiupu e 22, fai mai le latou tala ia te ia, fai mai atu ai lea o tagata ia Isaraelu ia Kitiona, ia e pule ia te i matou o oe ma lou atalii ma le atalii o lou atalii, auā na e faaolaina mai i matou ai lima o Mitiana. Faalogo i upu a tagata. E i ai le mea na iloa e Iosua, e le i iloa e tagata Isaraelu. Latou te le iloa ana leai le Atua, e le manumalo le taua na sii nei. Ona faapea lea o le upu a Iosua i le fuaiupu 33, mai ou te le pule ia te outou, e pule foi, e le pule foi lou atalii ia te outou, e pule lava le Alii ia te outou. O lagona ia o le tagata na te iloa na faaeaea i le Atua, ona o le Atua na auina mai ai le manumalo. A taulai o tatou vaai faafitauli, pe tuu atu lo tatou faamoemoega i tagata, ae le o le Atua, e mafai ona lepetia ai le tatou manuia ma le agai a taeao. Aua ne i galo ia te i tatou, o le Atua e pule aoao lava o ia mea uma. Pe tatou te ui i faigata ma fita, e le mafai lava ona tuulafoaiina i tatou e lo tatou Atua. E manatua o le olioli ma le fiafia o lo o i ai lea i le mamalu a le Atua. Ma ona aao o lo o faapea ona faapea ona tatou malu ai, o ona aao foi o lo o faapea ona umia ai i tatou i Lona agalelei ma Lona faamaoni. Le upu mulimuli mo oe i lenei ituaso e faapea, o le a ea se aoaoga tatou te maua mai ai? O aoaoga nei ua tatou maua mai ai le tala ia Kitiona. O Kitiona ua iloa mai ai, e faatauvaa, e faatauvaa, e faatauvaa lava le tagata, ae ua mafai ona faaeaina ma manumalo, ona o le Atua lava ia. O le tala i lona olaga ua tatou maua mai ai se aoaoga taua tatou te maua mai ai le faamalosiau. Tusa po o le a lava le mea o lo o tatou ui ai i le taimi nei po o a taeao, e galue mai lava le Atua mo lou lelei ma lo tatou lelei. Pau lava lenei o le tatou mea e fai, ia e onosai ma tuu atu lou faatuatua i le Atua, o lo o soifua lava o Ia. Manatua, talitonu ma faatuatua, o le tali o lo o i ai le Atua, ona o le Suafa o Iesu. Amene ma amene. Le Atua faamanuia i ou tagata lenei ituaso. O ai se tasi lo matou Alii ua mafai ona maua lenei itulau ma lenei faasalalauga po o lenei foi mulimuli atu i luga o nei alaleo po o nei foi auala o fesootaiga, ia faamanuia ia i latou. Faapea e te le i talia le Alii o Iesu Keriso lou ola ma lou soifua, o le tali o lo o i ai lou faatuatua i le Atua soifua, o Ieova lava o le tali lea. O Iesu Keriso na ia faapea mai, o au nei le ala, le upu moni ma le ola, e le ui atu lava se tasi i le Tama pe a le oo mai ia te au. Faamanuia le Atua ia te oe. A faia lenei tatalo a o faauma ai lenei aveae, ia e faia ma le faatuatua i lou loto ma e faapea atu, le Alii e lou Atua, o au lava o se tagata agasala, o au o se tagata faatauvaa, a ua lava ma totoe le maliu o oe Iesu Keriso, ua mamā ma magalo ai lou tagata, ma faaolaina ai lou olaga. Faafetai lau faaolataga ona o Iesu. Amene ma amene. A uma le faia le tatalo, saili se mafutaga latou te sapasapaia le ola faaleagaga ma le ola tapuai i le Atua Soifua, o le tatou Alii o Iesu Keriso le tatou Faaola, na afio mai o ia ma maliu mo i tatou, ina ia mamā ma magalo i tatou, tauamiotonuina i tatou i le Tama, ona o le Suafa o le tatou Alii o Iesu Keriso. Faamanuia le Atua ia te outou. Amene ma amene.